Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 23 di maart, ami ta Ivo Yanes. Bon siman. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe Minister Geoffrey Wever ta biaha pa New York, London y Amsterdam pa reuni cu banco y inversionistanan internacional pa fortalece posicion financiero di Aruba den mercado global. Ademas, Oficina di Ban Studia y Education USA a habri oficialmente su porta den centro di ciudad, brindando aceso na informacion, orientacion y apoyo pa studiantenan cu ta busca pa sigui nan trayecto educacional tanto na Aruba como den exterior. Tambe, si e guera entre Merca, Israel y Iran persisti, prijs di cuminda lo subi drasticamente. Aruba mester prepara si algo asina pasa, segun comerciante importador. Ademas, Minister di Deporte ta mira atras na un competencia di natacion CAC Open Water Qualifier 2026 sumamente exitoso cu ta cuadra cu e vision pa sigui inverti den deporte na Aruba. Y den internacional, pasaheronan a biba momentonan di teror na momento cu un truck di bombero a dal frontal contra Air Canada Express riba e pista di LaGuardia Airport na New York. Piloto y copiloto a perde nan bida y varios pasahero y tripulante a keda herida. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Minister Geoffrey Wever ta biaha pa New York, London y Amsterdam pa reuni cu banco y inversionistanan internacional. E bishita ta parti di un plan pa fortalece posicion financiero di Aruba riba mercado internacional. Minister Wever ta amplia mas riba e meta di e biahe aki. E meta di e biahe ta pa pa papia ku diferente invershonistanan, bankonan, pasobra e aña aki Aruba mester refinansiá un parti di e debe di Aruba, e debe nashonal. E aña 2026 tin un suma di 506 mion florin ku mester wòrdu pagá bèk na bankonan internashonal i bankonan lokal. I e parti eksterno, dus e debe ku Aruba tin ku bankonan internashonal, ta suma un total di 160 mion dòler ku nos tin ku paga den e aña aki den e promé kuart e promé dos kuartalnan di 2026. I nos intenshon ta pa promé ku e midterm electionsnan na Merka start ful pa nos tin nos préstamo rònt i asina por kumpli ku e obligashonnan ku Aruba tin ku debenan di pasado. Den e kaso aki ta ta un suma di 160 mion dòler i nos a disidí ku nos lo kier un un parti ku e bankonan invershonistanan amerikano ku tradishonalmente ta presta Aruba pa e tipo di dealnan aki, pero tambe nos kier aloká un porshon di e debe ku ku invershonistanan europeo den komo parti di nos strategia pa minimá riesgo i tin mas opshonnan den e E mundo di di capital. E asina manera mi a menciona semper Aruba ta ta bay e mercado di capital na Merca, pero mirando desaroyonan internacional nos ta pensa cu ta bon pa Aruba tambe cuminsa tin un presencia riba e mercado Europeo, mirando cu e proximo añanan tur aña nos lo mester refinancia debenan riba mercado internacional y idealmente nos lo kier reemplaza algun di e e inversionistanan aki of agrega Invershonistanan europeo tambe na nos na nos portofolio pa asina nos mitigá nos riesgonan. Algo por sosodé kualkier dia riba merkado di kapital amerikano i ora bo tin opshon ku invershonistanan europeo pero nan mester konosé bo, konosé bo pais. Dus di e parti ku nos ta bayendo London ku Amsterdam ta pa topa ku diferente invershonistanan europeo. Pa introdusí nan na e préstamo di 160 mion dòler ku nos lo bai merkado kuné e e aña aki i tambe esun na Merka nos lo bai sinta ku diferente di e invershonistanan institushonal, fondonan di penshun, kompanianan di invershon pa pa perkurá pa haya un base mas amplio di di invershonista. Esaki ta e meta principal di e biahe y nos ta spera cu prome cu fin di april nos tin e transaccion aki completa pa asina nos por cumpli cu e repago di e debe aki y e parti cu ta resta, dus e 160 miyon dollar nos ta refinancia riba mercado internacional y e resto cu ta mas o menos un 280 miyon florin nos ta bay refinancia riba mercado local. Cambiando pa topico di educacion, recientemente Minister di Educacion, Sra. Gerlin Croes, a oficialisa diabierna 20 di maart e apertura di dos instancia educativo importante, Education USA y Ban Studia. Ambos organisacion awor ta comparti nan sede den monumento historico na Zoutmanstraat 1. E iniciativa aki a bira un realidad despues di a firma un MOU na 2025 cu e meta pa amplia oportunidad pa studiante na Aruba. Pa medio di e dos instancianan aki, hobennan lo ricibi e guia necesario pa sigui cu nan estudio den exterior of pa continua cu nan estudio aki na Aruba of den region. Asina cu algun luna atras, durante cu m'a haci mi entrada como minister, un di mi prome reunionnan cu mi a tene tawata cu nos studiantenan na Hulanda. Esaki tawata den e luna di juni na aña 2025. Durante mi bishita nos a haci un yamada na nos studiantenan Rubiano pa nos sinta hunto y conversa ariba nan trayecto na Hulanda, nan escogencianan cu nan ta haci of nan a haci di estudio, pero tambe con nos por duna nan miho sosten. Hopi lihe, ora cu mi ta den e momento einan den conversacion cu e studiantenan, mi a corda e temporada cu ami mes a escoge pa bay biba afo y bay studia afo. Y mi por a reconoce hopi di locual cu nan tawata comparti cu mi persona. E hecho cu no semper tur e informacion ta conoci cerca nan localmente di kico tur e posibilidadnan cu tin ora cu nan habri hala y bay afo. Hopi bes ta ora cu nan yega na e pais, nan ta no solamente siña conoce con e pais ta funciona, pero tambe nan ta haya mas informacion di cuanto oportunidad mas tin cu nan no tawata sa di dje. No solamente esaki, pero e proceso tambe pa yega e destinacion ta un proceso cu ta pisa, ta largo, ora cu nan ta einan, hopi bes nan no sa con y ken nan por contact. Y m'a sinti, como minister e momento ey, cu nos falta un centro caminda cu vooral awendia e mensahe ta wordo comunica den e forma cu ta atrae nos hobennan. E realidad ta cu nos tin nos departamento Directie Onderwijs cu pa añas ta cargando e responsabilidad aki, pero a la vez tambe nos sa cu si nos por duna un aporte, unda cu informacion por ta hopi accesibel y cu tin un centro unda cu nan por yega diariamente y cu nan por haya guia tambe fisicamente, kisas esaki lo por cuminsa facilita nan. E hoben cu na scol, kisas hopi scol di nos tin un decan cu ta duna guia, pero tambe bo tin asina hopi alumno pa guia, cu kisas nos por duna nan un steun adicional, cu nan por bin un oficina, nos por pone, breng in kaart manera nan ta bisa, tur e oportunidadnan cu tin, pero no solamente na Hulanda, sino den region. Cuanto di nos hobennan atleta tin potencial pa nan por haya un oportunidad pa un scholarship na America, pero pa nos sa kico t'e oportunidadnan, pa no tin e guia, hopi bes nan ta miss the boat. Y djenan e idea a sali pa den centro di ciudad, considerando e inversion y cambionan cu ta tumando lugar den centro di ciudad, aki tras nos tin un proyecto cu aba cu ya cu nan ta bezig ta construi studentenflats. E idea ta cu djabièrnè asina, kisas o despues di scol, nan por cana bin y nan por sinta den e oficina di Ban Studia y nan por tin un computer unda cu nan por haya guia, o sea pa haci un studiekeuzetest, o sea pa wak ki tipo di opleiding tin, con nos por guia nan, con nos por yuda nan na yega na papeleonan necesario cu nan tin mester pa ora cu nan kier bay afo. Y Ban Studia a bira di un baby, awe kinan nos ta para oficialisando un oficina den centro di ciudad specialmente pa defini e futuro di nos hobennan. Debate riba e Rijkswet Hoffa ta sigui crea discusion den comunidad y tambe den Parlamento di Aruba. Un di e preguntanan principal ta si ora Aruba bay di acuerdo cu e ley aki, Parlamento lo perde su autonomia. Nos a hiba un entrevista cu presidente di Parlamento, señor Marlon Sneek, pa haya mas claridad riba e tema. E Rijkswet manera ki ta tur hende tine, loke bo falta bo kita e e kon ta bisa e advies di Raad van State kiko ta ku ki bril e ta wak e, kon e ta mira e konsepto, si e ta duna un lus berde òf no, si e ta mira ku tin partinan ku tin ban bisa inbreuk riba statuut, si tin inbreuk riba kualke otro lei, esei ta e e trabou, su su trabou di toets e lei manera mester ta i una bes ku e advies ei sali Anos tambe ta haya advies ei ke mehor i e parlamentarionan por prepara nan mes un tiki mas mihor riba lei. Mi ta keda loke sindikatonan a bisa, señor Sneek a presidi e reunion, ta papia ku parlamento mes lo pèrdè su poder, su identidat komo parlamento despues di kuarenta aña. Kon señor Sneek ta wak esaki si gobièrnu disidi bai firma mañan? Bon, mi ta kere kada ken ta wak den nan konsepto. Awe nos tin un landsverordening ku tin e mesun struktura. Bo tin ku haya un advies di CAFT Promé ku bo trata un presupuesto, ora e presupuesto kaba di wòrdu tratá, e tin ku bole bai kaf pa haya un akordashon riba dje. Dus keme práktikamente loke ta pasando awor ki ta bai sigui pasa djis den lugá di ta tin un landsverordening so, bo ta bai di un landsverordening huntu ku un rijkswet. Dus esei ta e realidat ku ku nos ta biba den dje. Pasobra tin un kantidat di pida pida kos ku no tur hende ta mira e picture total. Nan ta mira solamente e rijkswet ku ta bezig kuné, Pero nan ta mira full e trayectoria, no solamente ken a firma of lagi firma, pero con nos pais awe ta wordo rigi. Mi kimen awe e parti financiero cu nan ta papia di dje, cu nos a perde independencia financiero, awe caba nos ta depende di un CAFT. Y e CAFT ey ta bay keda, e mesun CAFT ey ta bay keda. Kimen loke nos ta den dje awe No ta bai tin muchu kambio, ta e uniko kambio ta ku den lugar di landsverordening ta bira un rijkswet. Dus ke men atrobe ta e inbedding di e rijkswet kon e ta wòrdu hinká den otro mi ta kere ta e tema di diskushon den momentonan aki. Pero loke si nan enfoká ta e poder di parlamento. Dus parlamento ta pèrdè su poder. Atrobe nada no tin kambia. Parlamento no tin pèrdè nada ke no tin. Awe nos ta den un regimen ku tin un kaft i ta e kaft ei ta tuts e presupuesto promé ke bin parlamento. I ora parlamento kaba di vota riba dje, e kafti tin ku tutsi atrobe. Anto kiko nan ke men ke pèrdè di poder despues di kuarenta? Kiko eksaktamente tur hende papia Mi ta kere esei bo tin ku punta nan, pasobra nan a bin i te ainda nan no por bisa mi ku detaye, ku luho di detaye kiko ta lokual ta pèrdè. Dus ke men esunnan ku ta bisa ku bo ta pèrdè algu, nan lo mester duna detayes di dje kiko nan ta pensa òf kiko nan ta sinti ku nos ta pèrdè. Pero abo mester ta den reunion skuchando nan papia, kiko bo mes por a. Ami no por a filtra kiko nan a bisa. Nan hon bisa bo ta pèrdè, ma bo ta bisa bo ta pèrdè bo outonomia finansiero ku awe kaba. E outonomia finansiero ta den man di un hula. Wak, es mas, leu mai promé ku kaft. Na momento ku pais aki kier hasi un lening, e petishon ei ta bai Rijksministerraad Hulanda pa akordá. Mi ke men no awe di dia ku e pais ke nase. Ke men atrobe e ta un konsepto di kon kada hende ta mir'ele, kiko kada hende ta pensa i semper tin e e wega polítiko ku ta wòrdu hungá rònt di e temanan aki. E televidente ora nos bolbe demp ta splika kiko ta e kambionan mas resiente den e expat regeling fiskal. Tambe Censo ta indiká ku e servisio ta un tiki slow pa motibo ku ta un temporada drùk, komo tambe e demanda pa servisionan ta halto. Nos ta bèk aki rato. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 10,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un experiencia superior. Termino y condicionnan ta aplicabel. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Pasando pa e topico di impuesto, recientemente Minister di Finansa y Asunto Economico y Sector Primario Geoffrey Wever a anuncia un cambio importante den e expat regeling fiscal. Kico esaki ta encera? Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu directora di DEMP señora Luann Gomez Pieters y ta elabora ariba e implementacion di e medidanan fiscal cu meta pa haci e mercado laboral uno mas competitivo y atractivo pa asina atrae expertonan local y internacional cu tin experiencia den e regulacion riba e tratamento fiscal di beneficionan secundario di trabao tin diferente incentivonan. Directora di DEMP señora Luann Gomez Pieters ta elabora mas riba e expat regeling. Pregunta spesífiko aki ta reglá den un regulashon ku nos ta yama un regulashon di tratamentu fiskal di benefisionan laboral sekundario. Na hulandes, un regeling fiscale behandeling secundaire arbeidsvoorwaarden. Anto muy spesífikamente nos ta yama e regulashon aki òf e tema ku bo a menshoná ta e expat-regeling. Pero den e regulashon aki tin diferente temanan ku ta wòrdu tratá den cual ta splica impacto fiscal. Por ehempel, tin un suma adicional, un bijtelling, pa uso di un auto di empresa. Ora bo ta haña un auto di empresa, si ta un BMW, si ta un Toyota, whatever auto cu bo ta haña, e ta worde considera un beneficio for di e relacion di empleo. Pero tambe den e regulacion aki ta trata compensacionnan di gasto di auto priva, por ehempel, si ami ta usa mi auto priva of mi telefon priva pa empresa, e empleado por duna, sorry, e doño di trabou por duna e empleado un compensacion pa gastonan di mi telefon priva of gastonan di mi auto priva cu mi ta usa pa e empresa, cu ta no ta carga impuesto, cu ta liber di impuesto. Tambe ta regulá pagonan, por ehèmpel, liber di impuesto ku ta kubri gastunan di empleado pa mantené òf mehorá nan salud. Esei ta algu nobo, no? Manera 125 florin pa luna un doño di trabou por duna un empleado pa por bai gym òf si e ta hasi kualke otro tipo di aktividatnan pa por ya regulá su salud mental òf su salud físiko. Gastunan pa mantené òf mehorá nan konosementu, dus loke ta trata opleiding etc. Tur ta wòrdu reglá den e regulashon aki. Ademas, Luann Gomez Pieters, direktor di Departamento di Impuesto, ta amplia ariba un di e benefisionan mas importante ku ta e expat regeling. E regulashon aki ta aplikabel pa profeshonalnan ku ta biba afor di Aruba pa mas di sinku aña, ku tin un diploma di hbo i eksperensia laboral. E profeshonalnan aki mester apliká dentro di kuater luna despues di kuminsá un relashon di trabou na Aruba. Ta importante pa tene kuenta ku ta e doño di trabou ta esun ku tin ku manda e petishon na inspektor di impuesto pa asina por atkerí e benefisio i kompensashonnan te ku 20.000 florin pa aña liber di impuesto. E meta di e regulashon aki ta pa atraé profeshonalnan ku tin eksperensia riba merkado laboral pa bolbe Aruba i asina fortalesé nos merkado laboral. Direktor di DEMP, señora Luann Gomers Pieters, ta elaborá riba e rekisitonan di e expat reatie. Expatriate. Ora nos ta papia di un expatriate of un expat regeling, nos mester tin un werknemer. Dus si ta un studiante ku ta bibando afó, E regulashon ta bisa ku bo mester tin sinku aña promé ku bo kuminsá un relashon di empleo na Aruba, ta bibando afó, dus bo tin sinku aña promé ku e relashon di trabou aki bibando na Hulanda, na Merka i bo tin bo eksperiensia i bo tin un hbo-opleiding, bo lo por apliká pa e regulashon aki. Pero kon bo ta apliká? Bo ta apliká dentro di kuater luna despues ku bo. drenta den relashon di trabou ku bo doño di trabou. Dus e doño di trabou, loke nos ta yama e inhoudingsplichtige, ta hasi e petishon na inspektor di impuesto, serka nos. Ta nos spesialistanan inkomstenbelasting i loonbelasting. Anto e petishon aki mester wòrdu hasi dentro di kuater luna despues ku e relashon di trabou kuminsá. Dus bo ta wak ku artíkulo 13 ta bisa na hulandes, op schriftelijk verzoek van de inhoudingsplichtige wordt de werknemer, dus mester tin sprake di un dienstbetrekking, voor een periode van 5 jaar aangemerkt als een expatriate. Het verzoek van de werkgever dient mede ondertekend te worden door de werknemer. Dus zowel e doño di trabou i empleado ta firma e petishon pa un expatregeling. I artíkulo 14 ta bisa, het in artikel 13 eerste lid bedoelde verzoek wordt door de inhoudingsplichtige, ku ta e doño di trabou, ingediend binnen 4 maanden na aanvang van de tewerkstelling van de expatriate in Aruba. Anto, despues, artíkulo 14 ta sigui bisa ku e dokumentonan ku mester wòrdu entregá, por ehèmpel, e curriculum vitae di expatriate, un kopia di su diploma, su sertifikado, si akaso tin un verblijfsvergunning, tambe mester entregá esaki, un kopia di arbeidsovereenkomst, dus ku bo ta bevestig ku tin un relashon di trabou. Dus esakinan ta, pa mi, prosesonan ku ta eksistente, pues expatriate regeling aki ta eksistí kaba, no mas awoki a habrié pa otro tipo di, ja, ekspertonan i ekspertonan lokal ku por bin bèk Aruba hasiendo uso di e regulashon aki. Òf bo por puntra bo mes, abo komo studiante bibando afó na Hulanda, na Merka, kiko ta e benefisionan ku mi ta haña di un regulashon asina? Tin diferente benefisionan ku ta mará na un expat status, por ehèmpel, si ta kompensashonnan den plaka òf in natura, no ta karga impuesto si nan no ta surpasá un suma di 20 mil florin pa aña. Tambe, ora ku e doño di trabou ta paga sierto sumanan pa kubri gasto di skol di muchanan, di un expatriate, pa yu, dus per kind, esaki por wòrdu duná liber di impuesto, tin un suma máksimo di 25 mil florin pa kada yu. Si e buska un studiante ku kaba di studia i tin 5 aña ervaring di un HBO-opleiding, esaki tambe misa e tools nan hermentan of kompensashonnan ku e por brinda na un eksperto, ya kaba tin 5 aña trahando, un eksperto ku nos ta trese bèk Aruba. Dus un pago di sumanan te ku 20 mil florin pa aña, máksimo pa kada yu 25 mil florin pa aña pa kubri gastonan di skol. Si ta huur un kas, por ehèmpel, e ta 2.000, e ta 2.500, el a bira 3.500 pa luna. Dus tur tipo di pagonan aki, ku lo por wòrdu konsiderá entradanan dor di e relashon di empleo, e regulashon aki ta bisa ku nos no ta kobra impuesto ariba e sumanan aki. Dus un doño di trabou por duna e sumanan aki liber di impuesto na su trahadónan. Durante e entrevista ku Sharin Luidens di Censo, a informá ku un periodo hopi drùk i un departamento di 24 hende ku ta atendé ku míles di persona. I esaki ta asina ku no por yuda manera antes pa motibu di kon drùk Censo ta i tin un demanda grandi riba nan servisio. Ademas, el a agregá ku aunke e grupo di trahadó ta chikitu, ta traha pero hopi efisiente. Ta un periodo hopi hopi drùk den diferente produkto, pero esei nos por handle, pero awo bin un produkto mas, esei eigenlijk e problemátika, e produkto inschrijving. Nos hopi hopi drùk. Si bo kòrda na 2014, e paspoort a subi na un valides di 5 pa 10 aña. 10 aña despues, bo ta bai haña e piek enorme aki. I nos a bin di BCC tambe di un par di tempu atras ku kòrda wak bo dokumento na tempu i asina e ori pa pidi pa hasi un afspraak na tempu tambe pa bo por haña un sita pa bo tin bo dokumentonan reglá. Dus e un piek di paspoort, si bo wak na 2024 mes, nos a duna mas ku 12 mil paspoort. Sin konta 14.000 rijbewijs. Paso rijbewijs tambe a subi, si bo ta kòrda nos a tuma rijbewijs over for di polis na novèmber 2020 i awor aki i nos a tum'é ku un retraso e tempu ai pasobra polis no tabata traha e rijbewijs pa un tantu tempu. Dus nos a tum'é ku un achterstallig werk i awor aki bo ta haña e pik di rijbewijs adishonal. I ya. I e produkto inskrijf. Pero si bo wak na aña 2024 pasobra riba nos website, si bo bai na Over Ons i na bo ta wak jaarverslagen i bo ta wak tur detayes di kiko Censo ta hasi. Bo ta wak tur e produktonan ku nos a bende, den kuantu tempu nos a atendé e klientela i kiko nos a generá di leges en retributie, kuantu plaka el a kosta nos. Si bo wak nos a entregá na 2014 216.446 produkto, sin konta otro produktonan ku no ta wòrdu kontá pasobra bo no ta gana plaka kuné, entre otro un entrevista di schijnhuwelijk bijvoorbeeld, ku ta kosta hopi tempu. E produktonan aki, 76.000 hende 750 hasi afsprak na hoofdkantoor i 25.958 hasi afsprak na LG Smith. Pero si bo wak bon, di e 76.750 afsprakennan ku wòrdu trahá, 49.000 a bin. I e resto di hendenan, nos a atendé 80.184 hende kinan na hoofdkantoor so, pero e restonan gewoon vrije inloop. Pero awor aki ta un periodo piek di afspraak. Nos no por afford e vrije inloop, pasobra si bo wak e produktonan aki ku mi a duna bo di konosé ku nos a verwerk i tur e hendenan ku nos a atendé, ta 24 hende so a ta nos medewerkernan ku a atendé nan. E resto ta dos werkster i shete hende den e staf. Den e staf loke mi ke menta produktonan manera nos juridische beleidsmedewerker ku ta defendé kasonan den korte, ku ta wak tur kosnan hurídikamente si nan ta bon ora nos manda karta pa hende, bezwaar etcetera. E finansiële kontroleur ku ta kontrolá nos entrada si esakinan a wòrdu di bèrdat e e produkto a wòrdu bendí e entrada drenta. E finansiële medewerker ku tambe tin un functiescheiding. Nos tin nos dos ICT medewerkers, nos dos ta senior ku ta hasi e proyektonan ku ta ku ta supervisá e ICT di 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 e senso i e medewerker i esei ta esei ta et, esei ta nos personal. I e personal ei ku mi a bisa bo, e 24 hendenan aki ku ta documenten en inlichtingen i e afdeling GV, 24 hende ku ta hasi e uitvoering pa e miles i miles di personanan aki. Ke men nos no ta un organisashon, nos ta un organisashon chikito pero high efficient. Durante entrevista ku Hubert Dersi Compra a informá ku e desaroyonan ta negativo paso nos ta importá tur produkto i preisnan lo subi. Ademas el a agregá ku e tin un problema ku e silensio di nos gobernantenan. E desaroyonan kina ta hopi negativo. Bo mester sa ku nos ta dependé totalmente di importashon i importashon bo ta hasié via barko i barko ta usa energia i energia, preis di energia ta subiendo no kada luna Kada dia. Ora bo lanta e prome kos bo ta mira na hulandes gasprijzen zijn gestegen ku 35%. Bo ta wak na CNN gasoline price sina i Aruba no ta keda atras. Dus ki ta pasa nos ta importa tur kos. Ya nos a haya mensahe di e kompania navieranan ku e prijsnan lo bai subi. Esei ta e komienso. I mas nan subi mas karo e prijs pa kuminda ta bai ta. I otro kos importante tambe si nos por haña tur produkto ku nos kier. Pasobra sierto momento ta bin skarsedat i Aruba tin ku paga e preis mas haltu dor ku nos ta importá kompará ku otro paisnan grandi hopi ménos. Ke promé kos ku e suppliersnan ta hasi nan ta bisa ah Aruba ta un un òf dos kontener lag'é para manda mand'é pa paisnan ku ta importá mas hopi. Dus e E silencio di nos gobernantenan ta e problema mas grandi cu mi tin, pasobra bo mester a pensa caba si e cos ke escala bira mas grandi, pasobra parce awor ta den cu Cuba, tambe tin obviamente ta tin problema cu Venezuela caba, nos mester traha un plan di emergencia si algo bay malo con nos ta atake y esey pa di. Tantísima bes m'a bisa gobièrnu, no papia solamente riba food safety, ku ta e kuminda ta bon, pero papia riba food security, kon mi ta sigurá ku Aruba kiko pasa pa un tempu largo, lunas, tin kuminda sufisiente pa su pa su pueblo. Pero mi ta manda Johannes de Doper un stèm den woestijn, niun hende no ta skucha. Ku ta sinti e mas lihe ta e produktonan ku tin un rotashon mas haltu. Oke, fruta ku berdura fresko nos ta trese tur siman for di Miami, Aruba. I eseinan ta e produktonan mas ménos balor, pero e freight ta hopi, kasi 30, 35, 40% di e balor di ta ta freight i e resto ta e balor di e berdura ku fruta mes. Dus i ku ta wòrdu transportá na Merka for di California ku trucks pa baha na Miami, Miami pa Aruba ku ta hopi parti ta ta energia i si energia subi awe el a subi ku 35% gas mi no sa e kos ki ta un lokura ku nos no sa na unda ta bai kaba ta hopi hopi fácil pero nos a papia hopi tempu riba dje kaba wak e tin un dicho ku ta bisa mihó un bisiña di serka ku un bon ruman di leu nos no por keda E buska kosnan demasiado leu. Nos por, pero nos mester tin un plan B ku ta ku nos por ta mas serka di kas. Awor, e ami ku ta, bo por bisa, importador mas grandi di kuminda, serka. Colombia, sero. Venezuela, sero. Santo Domingo, sero. I bo bisa dikon? Oke, nos por diskutí oras riba dje. Pero mi ta kere ta un parti i un obligashon di gobièrnu i bon wak kon nos ta bai buska sierto produktonan mas serka di kas i algu hopi importante kiko nos ta bai hasi ku e voorraad, e stok ku tin na Aruba den situashonnan kosnan bai malo mester sòru subi un tiki mas. Nos ta tin diferente plan, nos ta tin mester di tereno, nos mester di koperashon di gobièrnu pero nos no ta mira. Mi no papia di gobierno awor aki, mi ta papia di tur gobierno cu tin un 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 cu ta pone atencion adecuado pa loke nos ta yama e food security. Y e jackpot di Mega Plus ta sigui aumenta pasobra mañan djamars 24 di mart ta bo chans pa gana 380 mil florin cu Mini Mega y cu solamente dos florin mas bo por gana e jackpot di 200 mil florin extra cu ta pone e jackpot bira un suma total di 580 mil florin ku Mega Plus. I pa djaranson awor, 25 di mart, Lotto ta informá bo ku e Lotto 5 ta na e suma di 110 mil florin. Ku solamente 4 florin, bo liña ta na awa i tin e oportunidat pa gana e suma di 110 mil florin. Pues kore mañan mes kumpra bo Mini Mega òf Mega Plus i Lotto 5 na bo rebendedor favorito i òf Lotto Online, komo tambe awor bo por usa Pay.away pa bo gana semper ku Lotto, e loteria di Aruba. E televidente mas akurato e meta di e charla di yerba di lamá ta pa konsientisá e komunidat pa konservá e tipo di yerba partikular aki. Tambe Biblioteka Nashonal lo presentá su aktividat kultural den e kuadro di selebrashon di nos identidat pa rekordá, rekonosé i konmemorá. Nos ta bèk mesora ku mas notisia. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Konta, bo mama wop a haña su kas. Despues di hopi tempu e ta bibi nan. Konta mi tiki di ki tempu e ta bibi. Mi mama tin over di diesinku aña ta bibando den su kas. Anto e ku mi tata a konstruye, nan a paga p'e te ku na final nan a kabi paga nan kas. M'a bini na diesnuebe noventa i sinku, dia seis di juli m'a drenta mi kas pa prome biaha. Ora nos a drenta e kas, eigenlijk e no ta tin ni kurá, e no ta tin kaminda, ta tur kos ta di tera. Despues di transcurso di añanan, caminda a bini, despues cura a bini. Mi ta hopi orguyoso di nan pasobra mi a mira con nan echt traha hopi duro pa yega na e logro aki y. Mi tata fayesé un par di aña pasá, dus pa mi mama e ta algu hopi speshal ku e por tin e yabi di algu ku nan dos a konstruí huntu. Dor di dje m'a yega na mi kas. Hopi memoria na e kas. Exactly. Den e 30 aña ei, ora nos a casa, el a cumpra e cas. So ke mi ta bai laga mi sin un dak riba mi cabes. Eu oficialmente no ta echt bay haña e yabi. Claro cu mi ta sinti orguyo, ma wara hopi tempo prome cu e cas mi por haya un papel di mi man. Ami lo bisa danki na Gabinete Eman pasobra nos a wara basta tempo, hopi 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 tempo si. Danki na nan. Mi ta desea nan hopi exito y sigui cu exito pa otro ciudadanonan tambe di FCA pa logra nan cas tambe. E no a djis promete mi tata cu e nan lo haña nan yabi di nan cas, sino awoki el a haci esey un posibilidad. Dus mi ta hopi contento y mi ta hopi orguyoso y mi ta agradecido tambe cu mi mayornan por tin nan cas. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Televidente danki pa keda cu nos. Durante un entrevista cu Tyson Lopez di Aruba Conservation Foundation a informa cu recientemente a organisa varios charla cu tin tema Yerba di Lama cu ta pa concientisa tocante balor di e yerba aki. Como tambe el a informa cu lo cuminsa cu un proyecto yama Wayfinding, unda lo instala borchi pa turistnan por sigui pa por sa e distancia y ta sigur cu nan por keda riba e camindanan indica, como tambe mucho mas proyecto. Sono ku nos ta bai tin awoki inderdat ta di yerba di lamá. Esaki ta pa nos eigenlijk konsientisá e balor di yerba di lamá. Yerba di lamá tin bia hende ta haña fis, pero e tin un su importansia den e totalidat di nos naturalesa i bida marino. Manera mi a bisa promé ku yerba di lamá ta eigenlijk un di e fasenan, por ehèmpel, unda ku piskanan ta biba, e bida marino ta biba. Dus bo ta haya nan ta nase den mangrovenan, nan ta bai over den yerba di lamá i despues nan ta bai over pa koral. Anto esaki ta, tin ora nos ta spliká ku esaki por ta na un basisschool i despues nan ta sigui, pero tin espesie tambe ku ta keda spesífikamente den e yerba di lamá. Dus bo tin por ehèmpel kalkó. Nan ta esei ta nan unda nan ta biba. I si nos sigui, si e kantidat di yerba di lamá sigui bira ménos i ménos, bo ta pone na risiko eigenlijk e kantidat di piská òf e diferente otro espesienan ku ta depende di dje. Por ehèmpel tortuga tambe, no? Tortuga ta kome e yerbanan aki di lamá. Entonces pa nos ta importante pa hisa e konsiderashon di esaki, Pasobra ku dor di e rekreashonnan ku ta pasando riba kosta tin pone su impakto riba yerba di laman. Pasobra tin hende ta kana, boto ta tira anker, esei ta importante pa nos pa nos por hisa e konsientisashon pa tur hende komprondé e importansia di esaki. Dus e aktividat di yerba di laman ta bai ta dia djes i 12 di mart. Riba nos Facebook por haya e link pa registrá pa esaki. Dia djes di mart e ta bai ta na Sentro di Bario Nort i dia 12 di mart e ta bai ta na YMCA San Nicolas. I asina bo por registrá i partisipá den e anochi aki. I tambe nos ta bai kuminsá e ora ku renobashon di un otro parti den e Visitor Center ku ta bira nos gift shop. Dus nos ta bai kuminsá bende souvenirsnan, gift shopsnan, itemsnan pa asina eigenlijk por generá mas fondo tambe pa asina nos por hinka bèk den konservashon di naturalesa. Dus tin diferente proyekto tras di otro nos ku ta ku ta pasando. Dus asina nos kaba ku un nos ta kuminsá ku otro. Nos tin e proyectonan den parke mes tambe, banda di e trapinan nos tin afdak nobonan pa nos rangersnan na Conchi y, no sorry, na Vader Piet, Conchi y Fontein. Esaki ta eigenlijk tambe pa un afdak cu picnic table pa asina turista por sinta, e ranger por sinta y intercambia di conocemento tambe. Y tambe nos tin un proyecto piloto cu nos a cuminsa aña pasa di separacion di sushi. Esaki tambe nos ta den dje ainda pasobra nos ta ricibiendo e data di cuanto plastic, cuanto aluminium, cuanto resto di sushi. Pasobra e bedoeling ta pa nos procesa e ora e plastic. Y esey tin su costo obviamente, no ta gratis, pero pa nos por budgeteer esey nos ta colectando e informacion. Tambe ta un proyecto cu nos ta bay cuminsa cu nele, cu ta e nos ta yama e wayfinding, esaki ta pa duna indicacion unda e diferente punto di interesnan ta den Parke Nacional Arikok. Dus nos ta bay tin bordjenan di direccion unda cu ta bisa bo ora bo yega na e por ehempel na e grotonan, na e bocanan y esaki ta bay ta den parke pero tambe pafo di parke, dus pa guia bishitante pa por yega Parke Nacional Arikok tanto via San Fuego y tambe na Vaderpiet. Dus esey ta un proyecto tambe cu nos ta cuminsa awoki pa. pa fin di mei e lo mester ta kla pa asina por tin un mihó bista di kon pa bai den parke. Importante pasobra uno bèrdat nan mester sa unda pa bai e distansia pero tambe asina bo por guia pa make sure ku tur hende keda riba e kamindanan pa no bai off road òf purba eksplorá otro áreanan ku lokual nos no kier. Dus e bedoeling ta pa semper e hendenan keda riba e kamindanan indiká. Nos a order kaba e baril di sushinan nobo, dus pa fin di yüni, yüli nos ta bai implementá tambe ora ful e sistema di baril di sushinan den Parke Nashonal Arikok. Dus mi por bisa ku tin hopi invershon, hopi trabou ta pasando pa asina nos por kuida mihó nos naturalesa i duna un eksperensia mas mihó pa e bishitantenan tambe. Durante entrevista ku Sietske van der Wal di Aruba Conservation Foundation a informá ku a tuma lugá un charla kaminda presentá diferente tópiko di naturalesa, entre nan yerba di lamá i kon hende por kontribuí na su konservashon. Awe nochi, awe ta, ya, awe nochi nos ta akinan pa Naturalesa ta Papia. ku ta un interkambio informativo pa públiko general di parti di Aruba Conservation Foundation, unda nos ta presentá diferente tópikonan di naturalesa ku ta di interes i importansia pa tur hende sa mas di djele, no solamente e bunitesa di e naturalesa pero tambe kon tur hende por yuda i kontribuí na su konservashon. Nos ta toka e tema di yerba di lamá. Yerba di lamá ta di sumamente importansia pa nos bida marino. Nos a yega i pone enfoke kaba riba nos mangelnan, riba nos koralnan i awe nos ta ei pa e yerba di lamá ku ta e di tres parti di lokual nos ta yama e poder di tres. Konhuntamente nan ta sostené e biodiversidat di nos lamá. I dor di esei nos no por laga e yerba di lamá afó, awe nos ta bin papia di esei i djaweps atrobe na San Nicolas tambe nos lo ripití. E yerba di lamá ta super importante no solamente pa sostené tur e biodiversidat marino, pero tambe nan ta yuda stabilisá E fondo di lamá anto asina wanta nos lamá mas limpi i tambe stabilisá kontra eroshon, dus wanta nos beachnan, nos playanan mas intakto. Dus tin hopi diferente funkshon di e yerba di lamá, manera e produkshon di oksígeno, komo ku nan ta mata bou awa, nan ta produsí oksígeno miéntras nan ta saka karbon fo'i aire. Dus asina nan ta yuda nos na hopi diferente manera i nan ta sostené e biodiversidat marino. Ku seshonnan manera e naturalesa ta papia aki, nos ta purba konsientisá hende no solamente riba e bunitesa di naturalesa, no solamente riba e akshonnan ku Aruba Conservation Foundation ta hasi, pero tambe e deber i e posibilidatnan pa ful komunidat yuda i uni man pa nos naturalesa. Dus nan por skucha e palabranan di naturalesa pa nan haña mas interes i mas stimashon p'e naturalesa i yuda naturalesa tambe. Djamars 24 di mart 2026 lo tin un aktividat kultural den kuadro di selebrashon di nos identidat pa rekordá, rekonosé i konmemorá na Biblioteka Nashonal. P'e anochi aki tin un programa spesial ku diferente outornan, músika, baile i kanto, komo tambe charla di antropólogo Maria Karg ku su obra literario Stil Verleden i tambe lo duna rekonosimentu na señora Maybelline Arends Croes pa sinkuenta aña promoviendo kultura i folklor di Aruba. Bon bini na Biblioteca Nacional un biaha mas. Aki nos ta den cuadro di e celebracion di nos identidad. Un actividad cu lo bay tuma luga djamarzo awo, dia 24 di mart, aki mes na boso cas, na Biblioteca Nacional Aruba. Señora Maria Karg, cu ta autor di e buki Stil Verleden, ya cu e ta bay tin un un charla tocante di su diaspora Dus di unda e ta bini i kon el a eksperensiá tur esaki. I nos ta bai tin un rekonosementu speshal pa dos persona, den e kaso kinan Maybelline Arons Cruz ku nos por a atmirá dia dia di selebrashon di sinkuenta aña di nos himno i bandera, unda ku sinkuenta aña pasá Maybelline tabata tei i sinkuenta aña despues Maybelline tei keto bai ku naturalmente ku e generashon nobo. Pero un mi ta kere hasiendo e aniversario di oro aki ta hopi signifikativo. I nos ta bai tin tambe dòkter Wim Rutgers ku ku rato Mirto lo bai elaborá riba esaki dikon dòkter Wim Rutgers lo tei su nifikashon ku e tini tambe pa speshalmente pa literatura di Aruba i su diferente publikashonnan ku e tabata tin. Asina ta djamarsa awo dia 24 di mart tur hende ta bon bini aki na boso kas Biblioteca Nacional Aruba. Un trabou den ekipo. Un biaha mas, manera nos ta bisa, huni forsa, un aliansa entre Biblioteca Nacional, Departamento di Cultura y aki nos ta mira tambe e proyecto di e Testigo Silencioso, pero hunto cu FMA. Kier decir aki ta un aliansa, un ekipo cu ta bini hunto pa trece Un anochi asina ke manera nos ta bisa, pensando e título ku ta fuerte un hende bisa mi, bo ta interpret'é di diferente manera, Selebrashon di nos identidat. I mira kon señora Maria Karg a papia, e tabata ke sa ken e ta, kiko ta su identidat. I ta den e forma aki, e palabranan mágiko aki, stil verleden, Testigo silencioso, silencio, e con bin e keda keto ey sin sa ken bo ta y kico bo ta. Y ta pesey e anochi aki, manera Astrid a referi na Maybelline Arends, un fecha historico con ta posibel cu un persona na dos ocasion ta parti di historia di nos identidad. Un orguyo, manera mama bis'ele, di nos identidad. Y manera nos bisa Wim Rutgers, un persona cu desde 75 ta na Aruba, 51 aña, aki riba mi tin algun buki djis pa mustra loke el a produci, ta un di e personanan den balans aki ta manera un balansa e ta pone man y mente pa trece dilanti full e recorido di historia for di 1905 cu un di e prome poemanan Atardi, Henry Habibe tambe ta papia di esey, caminda nos ta bisa e florecimento ta nace di poesia. Pero aki e ta pasa un recorido na tur nos hendenan djaki, pa amigo di Aruba, pa ñapa Den esei y tambe den Antilliaans Dagblad e persona aki a documenta full Caribe cu nos conoce. Trenta aña nos ta celebra cune ke ta na Aruba y e homber ke haci su charla tambe den Papiamento, kiere decir Biblioteca Nacional Aruba, Departamento di Cultura Aruba, nos ta papia di FMA, Fundacion Museo Aruba, pero tambe mi ta bisa e e proyecto E silencioso manera nos ta bisa e testigo, pero esaki nos ta celebr'é manera nos ta bisa den e triologia di Music, Dance and Song. Y aki rato televidente pa prome biaha ta scoge Aruba pa ta e anfitrion di e CAC Open Water Qualifier 2026. Y den internacional avion militar a cay na Putumayo, Colombia cu 110 militar a bordo. Tur esakinan y mas na caminda. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. You're worth it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Aruba ta marca un momento deportivo caminda scoge e isla pa ta anfitrion pa prome biaha di e CAC Open Water Qualifier 2026. E evento internacional ta reforsa posicion di Aruba den e deporte acuatico y ta destaca e compromiso continuo pa desaroyo deportivo na e pais. Sí, sigur sumamente orguyoso pasobra nos ta clausura un siman grandi pa locual cu ta e mundo acuatico na Aruba. No solamente despues cu djaranson ultimo nos a oficialisa hunto cu e bishita di Rey Alexander locual cu ta e proyecto grandi di un warm pool na Piscina Olimpico Savaneta, tambe nos ta clausura awe dos dia di exito. Aruba pa prome biaha tawata casi anfitrion pa cualificacionnan pa Weganan Centro Americano y Caribe Acuatico y nos tawata tin dos dia di participacion internacional y local y cu hopi exito tambe. Mas cu claro como Gobierno y Minister di Deporte mi ta sumamente orguyoso cu pa prome bes nos por a habri porta, expone Aruba ariba e tarima internacional y mas cu tur cos awe nos tin bishitanan internacional cu ta comprometi cu nan lo kier sigui bin bek. Di nos banda un pabien y gradicimento inmenso ta tur cu a haci esaki posibel, na Federacion di Aruba pa locual cu ta Aquatics, Panam Aquatics, tur organisacion local y internacional y partnersnan cu tawata parti di esaki di e proceso di preparacion, pero mas cu tur cos tambe e voluntarionan cu a haci e dos weekendnan aki na Mangel Halto un espacio awe conoci un bes mas internacionalmente como cas di locual cu ta cualificacionnan pa weganan Centro Americano y Caribe. Pabien Aruba, pabien n'e mundo acuatico y nos ta spera cu e compromiso cu nos tin cu desaroyo di deporte nos por garantisa mas di e eventonan aki na nos dushi isla. Y den nos segmento internacional den oranan di marduga un avion di Air Canada Express a dal frontal contra un truck riba e pista di aeropuerto di La Guardia na New York. Segun autoridadnan e piloto y e co-piloto a fayece. Como tambe informa cu tin varios persona herida y a wordo transporta pa hospital. Y tambe a manda un grupo grandi di agentenan di ice na varios aeropuerto na Merca pa asina yuda e agentenan di TSA. Esunnan afecta ta e trahadornan di seguridad di aeropuerto cu no ta wordo paga y esaki ta ocasiona problemanan pa biaha. Y avion militar 630 Hercules a cay na Putumayo, Colombia, segun autoridadnan tin varios morto y herido. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Encuentro aquí en la ciudad de Mocoa, capital del departamento del Putumayo, en el sur de Colombia, a 10 horas donde ocurrió el siniestro de este avión C-130 Hércules de la Fuerza Aérea Colombiana que apoyaba el traslado de tres pelotones de hombres del ejército del Batallón de Selva 49 de la Tagua de Puerto Leguízamo. Según testigos, eran 114 las personas que eh, se movilizaban en este vuelo que un minuto después de haber empezado, de haber despegado de la, del aeropuerto Caucayá de Puerto Leguízamo, se precipitó a tierra. Las autoridades del municipio dicen que han rescatado con vida 67 personas que están siendo trasladadas hasta diferentes centros asistenciales de Puerto Leguízamo, Florencia, y se indica también de la ciudad de Bogotá, del Hospital Militar de la capital colombiana. A deadly collision rocked New York's LaGuardia Airport late Sunday night. At approximately 11:40 last night, Air Canada flight 8646, operated by Jazz, collided with a Port Authority aircraft rescue and firefighting vehicle on runway 4. The Port Authority says 72 passengers and four crew members were on board the Air Canada flight, and two officers were in an emergency vehicle. Sadly, the two pilots are confirmed deceased, and notifications are being made by Air Canada's care team. According to the Port Authority, 41 people were taken to the hospital, some with serious injuries. Dozens have been treated and released. Audio from the control tower indicates the fire truck was responding to a separate incident on a United flight and was cleared to cross the landing moments before the collision. Truck 1 and company, LaGuardia Tower, requesting to cross 4 at Delta. Truck 1 and company, cross 4 at Delta. Truck 1 and company, 4 at Delta. Frontier 4195, just stop there, please. Stop, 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 truck 1, stop, stop, stop. Stop, truck 1, stop. Stop, truck 1, stop. Passengers aboard the flight described the terrifying moment of impact and how they escaped. Everybody was hunkered down and everybody was screaming. Pretty quickly, we didn't have any directions because the pilot's cabin had been kind of destroyed. So somebody said, let's get the emergency exit and get the door and let's all jump out. We got here at 4 a.m. We have a flight at 7:30. Thought we'd be safe enough. Long lines at many airports nationwide, including JFK in New York, Louis Armstrong New Orleans International, and Orlando International in Florida. As an officer here, I apologize to every one of these people here because they should not be going through what they're going through. And Hartsfield Jackson Atlanta International is living up to its title as the busiest airport in the world. This isn't even the security line. This is the line to get to the security line. So, might be here a while. Atlanta Mayor Andre Dickens confirmed ICE agents will be at the airport starting Monday. They'll be under the guidance of White House border czar Tom Homan. Simply there to help TSA do their job in areas that don't need their specialized expertise, such as screening through the x-ray machine. TSA workers haven't been getting paid because of the partial government shutdown, causing many to call in sick or quit, resulting in lines significantly longer than usual. I have an idea for Donald Trump. Instead of sending ICE agents to harass travelers at airports, why doesn't Trump get his act together and agree to pay the TSA workers and get the Senate Republicans to do so? Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y tambe corda bishita nos pagina di website, cual ta telearuba.w, pa asina mira nos ultimo noticianan, como tambe tur show cu ta on demand. Y pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon ariba e website. Pasa un feliz nochi, te otro dia. Bon nochi, te mañan.